Hola, en este video vamos a continuar con el desarrollo de nuestro curso de cómo gestionar bases de datos en los servidores de MySQL y SQL Server, donde en este momento me encuentro en la base de datos que tengo en el servidor de MySQL porque estamos viendo ejemplos básicos de cómo podemos gestionar las columnas que contengan la llave primaria en nuestra tabla. Bien, voy a pasar al diseñador de tabla. Justamente tengo la columna name, que es de tipo varchar, no acepta valores nulos, pero voy a modificarlo desde el diseñador y como dato por defecto voy a proporcionarle el valor de null. Bien, voy a cambiarle el nombre. Recuerden que esto podemos hacerlo desde la query, pero lo haré un poco más rápido. Bien, para poder guardar los cambios tenemos que presionar el siguiente botón. Lo que haré desde la query será eliminar la llave primaria de la siguiente columna y también el autoincrementado. Pasemos nuevamente a la query, pero primero tenemos que eliminarle el autoincrementado a esa columna. Vamos a liberar esta línea de código, que prácticamente ya lo tenemos, y en vez de la columna ID vamos a colocar la columna que contiene el identity, que es el autoincremento. Vamos a ejecutar la query. Perfecto. También vamos a quitarle la llave. Vamos a comentar nuevamente esta línea de código y para poder quitarle la llave tenemos que habilitar ahora la siguiente línea de código. Bien, vamos a ejecutar la query. Perfecto. Voy a seleccionar la base de datos y vamos a actualizar. Voy a pasar al diseñador de la tabla. Perfecto, como pueden observar, ninguna columna es autoincrementable y tampoco ninguna columna contiene la llave primaria. Lo que haré será agregar la llave primaria a la columna name de tipo varchar, ya que este ejemplo nosotros lo hicimos en SQL Server, pero lo haremos también aquí en MySQL. Vamos a comentar ahora esta línea de código. Prácticamente las queries ya las tenemos, lo único que tenemos que hacer es modificaciones. Vamos a liberar esta query y en vez de la columna age voy a colocar la columna names. Bien, para poder indicarle que va a contener la llave primaria. Voy a ejecutar la query. Perfecto. Voy a actualizar nuevamente la tabla o la base de datos. Voy a pasar a la tabla. Como pueden observar, tenemos justamente aquí la columna name que ahora contiene la llave primaria. Voy a pasar a datos y pueden observar que tengo la siguiente información. Ahora, como pueden observar, tenemos la columna name que contiene la llave primaria, pero esta columna ya no acepta valores nulos. Pueden observar que justamente aquí automáticamente se desmarcó la siguiente casilla, porque para poder agregarle la llave primaria a una columna, esta columna no tiene que aceptar valores nulos. Justamente es lo que tenemos ahora. Vamos a agregar otro registro, pero primero voy a eliminar este registro para agregar uno nuevo. Vamos a agregar. Justamente aquí tengo que agregar un dato de tipo entero. Y pueden observar que la columna está totalmente vacía, no tiene ningún valor. Pero si ustedes se acuerdan, en SQL Server nosotros teníamos que agregarle un valor a la columna que contenía la llave primaria, porque esa columna no aceptaba valores nulos. Pero aquí sí podemos agregar un registro y que esta columna quede totalmente nula. Podemos agregar otro registro utilizando este botón y justamente aquí voy a agregar un dato de tipo string y voy a agregar el valor de 1. En la columna age, como va a almacenar datos de tipo entero, por defecto se le está agregando un valor. Si no se le agrega un valor, el valor por defecto es el valor de 0. Ahora, justamente la columna id también tiene ese valor por defecto que es el valor de 0 si no se le agrega un valor. Voy a agregar otro elemento, pero un elemento en la columna que contiene la llave primaria y nuevamente voy a agregar el valor de 1. Pueden observar que justamente aquí sí tenemos un error.
porque en esta columna no pueden haber elementos duplicados, porque esta columna contiene una restricción que es la llave primaria, y la columna que contiene la llave primaria no puede aceptar datos duplicados, como en este caso yo ingresé el valor de 1. Por este motivo la IDE me está mostrando justamente el siguiente mensaje. Esto significa que yo aquí tengo que ingresar un valor que no esté registrado o un valor que no esté duplicado. Voy a ingresar el valor de 2. Perfecto, puedo crear la siguiente fila con los siguientes registros. Ahora voy a eliminar estos registros. Aceptar. Vamos a pasar nuevamente a la query y voy a indicarle a la columna names que contiene la llave primaria que sea autoincrementable. Voy a deshabilitar esta línea de código. Vamos a habilitar la siguiente línea de código. Solo le haremos unos cambios. En vez del nombre de la columna age, vamos a colocar la columna que contiene la llave primaria, que en mi caso se llama names. Y en vez de la palabra in, voy a especificarle que esta columna almacena datos de tipo varchar. Ahora, en SQL Server no se le puede agregar el identity o el autoincrementado a una columna que almacena datos de tipo varchar, porque SQL Server nos arrojó un error indicando que a esa columna no se le puede agregar el autoincrementado, solo se le puede agregar el identity a columnas que almacenen datos numéricos. Pero nosotros vamos a ejecutar esta query para verificar que nos proporciona MySQL. Bueno, la IDE me proporciona el siguiente error, que tenemos error de sintaxis en la línea indicada sobre el autoincremento. Esto significa que también aquí no podemos agregarle el autoincremento a una columna que pueda almacenar datos de tipo varchar. Solo podremos asignarle el autoincrementado o el identity a las columnas que almacenen datos numéricos, como la columna que nosotros tenemos id y la columna age, que almacenan ese dato de tipo entero. Pero si nosotros queremos agregar una nueva columna que contenga la llave primaria y que sea autoincrementable, vamos a utilizar la siguiente línea de código, que prácticamente ya lo tengo, pero voy a comentar esta otra línea de código, donde vamos a colocar la sentencia alter table, el nombre de la tabla, la palabra agregar, y justamente aquí vamos a colocar el nombre de esa nueva columna. Yo la llamaré id person, que es prácticamente una nueva columna que voy a crear en la tabla. Será de tipo entero, va a contener la llave primaria y también será autoincrementable. Voy a ejecutar la query. Pueden observar que me muestra el siguiente mensaje, que no podemos agregar múltiples llaves primarias en nuestra tabla, porque ya tenemos definida una columna, que es prácticamente la columna name. Esto significa que antes de agregar esa columna yo tengo que eliminar la llave primaria de esta columna. Tenemos que utilizar justamente la siguiente línea de código y después que me agregue la nueva columna. Vamos a ejecutar. Perfecto, todo se efectuó satisfactoriamente. Vamos a seleccionar la base de datos, vamos a actualizar y voy a pasar nuevamente a la tabla. Perfecto, como pueden observar, ahora tengo la nueva columna que contiene la llave primaria y que es autoincrementable. Tengo la columna id. Si yo quiero eliminarla, bien, podemos utilizar las queries para eliminar la columna id, o también desde el diseñador presionando el siguiente botón. También puedo posicionar esta columna al principio arrastrándola y soltando la columna en la posición donde yo quiero que esté esta columna, que es en la posición 1. Luego podemos presionar el botón guardar. Esta IDE es eficaz para poder gestionar nuestras tablas o personalizarlas. De esta forma tengo una nueva columna con el siguiente nombre, autoincrementable, y que contiene la llave primaria. Agregamos esa columna utilizando la siguiente query, que se puede utilizar para agregar esa nueva columna con su respectiva llave y que sea autoincrementable. Pero bien amigos, hasta aquí vamos a dejar este video
y nos vemos hasta el siguiente video y que Dios les bendiga.